Bisibrum ni haike taklai bahai no hai khatung khajani bisingte resap mong musamung bai kuplungke palai jakha salni ni bagai state level ni 38 rupni rai panda taklai palai jakmani thai angkha mono RD block ni bisingo khobjaknai gagra sorani devo prasad rupni kamini rung nokhlawo pandao manjak phaika rupni rai borom gonang joy manik rupni XAM borom gonang chandra odoy rupni tei rupni thaitak rai borom gonang jagadish rupni akosong tei borok no karibo kwbangma amsaini rupni bosongni lukurok bo manjak phaibekha rupni thamani rai rai kampung ni kau sama ni kau thai Risa tei base ni namanya borong ni bising tei, sabab je Obuka tini ni siming ya purbe purus ni simi tong age kai rai bala na tini Maharaja Bir Bikram Kishore Maniko amon ni simi ni obok noi paija jokon tini Maharaja Bir Bikram Kishore Maniko Bahadur tei tangka tokon teke obo somaj kisa sikonei tangka kai tini rupni bongso tini rupni bosongobo je o jokon Maharaja tongmo semoyo bosor waisa nini osa bujon cari tini proti de rupni do parongko nagani klayo asmo to brokom huk haba klai canai ro ani rupni jati ro ani besabati ro sebab bo odine tong sebab mai mase tong bosor waisa sum nungoi sungja ane jeng khana abo u kau ang samangka aba ang samangja Cini cucu soal nene papa soal saya kalangmen. Jokon raja tei taha kai jong jemon. Tong ma besar tei tonmen. Tong ma tei taha kai besar tiro dik dari nang mai bidran tu nai tang paika. To pana jong rupini rau. Ye age sini Maharaja Bir Bikram Kishore Maniko Bahadur. Sini memori rikalmen rau tongo. Sini amandene jong besar jong kulum laya jara rai kalip nai robo. Kulum lai semua besong, jo to cini rupini hang klai jeng tongan nengteng, ai jeng age ras amalu tongmon hai klai tong thau klai jeng din kipil deng nengteng nei, jeng isoni tania ama sangromani aro jeng kulum jak tongo, ami bagainya, abo jena Maharaja, abo Maharaja Produk Kishore Maniko Bahadur, hai pikirkan nei jeng rupini samas, torok teke anggo kong masa, jeng dormo tongmon bai. Tabok sini Maharaja Produk Kishore de Burma tabok sini rupini bongso ben nayoi joto barki dofa 22 dofa na bejakari tong tabok kacung rupini rabok sa dos gonda kacung manka thangai sulo 2023 ame angkop Maharaja nam pai play jaham bai jafar rupini dofa tor teke Hai di kesem tak sini di sini CM sini sarborom kena sarborom kena Chandra Udoy ini baik box halai. Aksana musung kai pojak dia jeng kai orang kai kanai kau stage kau tang jeng nai budget kau bisa budget ada itu kau kai cerai kau orang sa kai nai di kau stage nang budget orang kita. Budget lo kai sini ber kebang mahan, kai sini rupi lo kai ber age su ni hai ni ya tak kai kisi jet. Cái định sinh định trả, cái mà là lúc mình tổng khu khải lại, tại sao
옥쪽하 앙리제 차종 졸레만자 니지바 앙베라 뭐 동바야 바제에 그만만 가지 않게도 바제 특리야 어떤 뭐 서로 뭐 좀 레벨 가진 거 아게 또 그스크럽자 그러니까 딱래 뭐 서로 뭐 레벨 댕너 레벨은 간 아사타요 이제 내나때나 응니야 이제 안이 소이라 버로 그 블로그로 SDM도 안 소이라 후도 나오르 카 가이 에디시 니버 하얀 거 하자고 임메고 간다 못 럭동거라 아버니 바이 브록 축축한 파이만자 라디오 서카로 로헛카 কিন্তু SDM 한 그тай 종카 랑랑 만자 아니 그거 뭐가산이 레손이 마이롱 셋셋 라이스카에 땅 가이도 가이버 버타보 아 마이롱 너 부론 칸카이죠 딸도 호다 차카이 마이롱로 다음 사이타카 아버니 바이한 둘볼카 কারণ নং আসো মাইরং যেখানেয়া 20 টাকা উপরে খাই 20 টাকা তা খাই 30 টাকা 30 টাকা আমি থাকা খাই আপো মাইরং কম খাই 30 টাকা আমি থাকা খাই দব দাম বাড়ে থাকাই আয়াংবো ফুদবো মালিয়া ইয়াংগ্রো রেশনকা 산타니야 사오라카 খাতা যদিও মাইরং পুরন মান খানা নাই রিয়া খাই বারাং মারানাই কিন্তু আইফো খাই বড় হংকা 28 টাকা খাই মারানাই দ আশা 28 বাকিরা যেবা কক খামান মতে আসান সাই বড় নখা 나이가 가해 딱 보는 것들 사이에 그 카이스타이차 비삽 가이야코 프라이 제로 어머스타 카이 어머 미시 가함 카이 공 카이 정 에메리카 담나 누워 정 봄디 가보 안건 군남 바르카 바원 아미 신이야 뭐 스스로하고 탐구나고 스테이스하고 아버 세크레터리로는 성카이 자만하나 안또 아마 ngày thâu phải lúc hàng phải vào thì nó xong để tăng ngày tập sâu lúc phải chẳng đào hơn vậy để cái hàng